қалама тұлпар шаппай желденген соң, жер шаңғытпай қалмайды жел келген соң. Несіне өнерімді аянайын, алдым да қалқым қалап сөз берген соң. Айтпайды ақыл сөзді ақын бекер, өнеге қылсаң қалық мақыл етер. Бұл дүниенің мысалы басма кезек, әркім ақ баспалдақты басып өтер. Басыңнан бағың тайып кетсе дәулет, қасыңнан жаттай болып жақын кетер. Ауған желдей басыңа қайт оралса, қасыңа өзі келіп ағай. Өлген соң арыстаннан тышқан артық, білімсіз достан зерек дұшпан артық. Қолына кей жаманның гауһар түссе, бағасын біле алмайды ау мыстан артық. Жабыны жауға мінбе жал декен деп, жаман мен жек жат болма мал декен деп. Жаман мен жек жат болсаң мал декен деп, ауырсын ба көңілім қал декен деп. Айналайын ағайын теңге тамыр, теңге берсең көбейеді өңкей тамыр. Басыңнан бағың тайып кетсе дәулет, қасыңнан тауып алшы емге тамыр. Мал кетсе тамыр таныс құда кетер, сыртыңнан ағайының өсе кетер. Досты гүл, туысты гүл, танысты гүл, туысқан аға інің ағай. Басыңнан бағың тайып қырың кетсе, аузыңа түссе тұғын асың кетер. Әрбір сөзім тыңдаушыға мәнзір келер, ойлағанға ой салып тәсір етер. Дүниенің опасы жоқ ойлағанға, надандар ақыл менен ой табар ма? Дүниені сол бір адам бол жар еді, өмірге екі келіп қайт оралса. Арадан ажал жеткен терледі, өзі кетіп қалмай ма жері еді? Артыңа бір қайырлық қарасаң ақ, өмірдің бекерлігі ай. Ай білінеді ей.